ជាបឋមខ្ញុំប្រកាសនាមចាស់សូមមស្ការក្របខ្វាយបង្គំចំពោះព្រះប្រជុំ ការបខ្វះធរត្រឹមតែមួយវិនាទីយើងអាចដល់នៅសេចក្តីទុក្ខណាហេតុអីបានជាអាត្មាបច្ចៈថាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខ្លីមួយថាប្រសិនបើឪពុកខ្វះមេត្តាធម៌កូនខ្វះមេត្តាធម៌យើងនិយាយតែមេត្តាមួយចោះបើកូនខ្វះមេត្តាធម៌អាចលើកដៃកាប់សម្លាប់ឪពុកខ្លួនឯងមែនទេបងចាស់ណាអឪពុកខ្វះមេត្តាធម៌អាចចាប់រំលោភកូនខ្លួនឯងក៏មានឃើញទេប្រសិនបើយើងខ្វះត្រឹមតែធម៌មួយវិនាទីបើយើងអត់រស់នៅជាមួយធម៌ណាយើងនឹងដល់នៅសេចក្ត
ังทอเหม็นเต้มีในทายยังรกในบ้านสกัยสกรองไงนี่คือรกโดยทอน่าเดี๋ยวยังเจสันลังโกนเจสันลังเจ้าเจสันดอกเจสันกรุญิตสกรุมัดน่าเจมีนกาอันกรุสันดอกเลิกเลงคณีมันมีนกาคังกรอจองกลุ่มลมกงกูน่านังหายสัตย์ใจจีน่าเอาว่าตบบอกเปล่าลูกบังรีนยังกรณ์ทายยังปราอัดดังคลุนยังปราทออัดดังคลุนแต่ปนนอแล้วยังโจมาประเทศน่ะบอกบอกยังไปอย่างไรน่าท่าเปรอะสมาสัมปตแต่ปกติจะประครูรัตนวิสัตลุกเลือกลางท่าในสระวังแต่เปรอะสมาสัมปตสมได้ยังปีสกได้สระวังในขนมประศาสนานี้ตาปะองสมได้ยังปีสระวังเมียนประมาณตามปัตสระวังนั้นสมได้ยังลมอัดเมียนดอลผมใบปั้นในยืนเลิกขนมตีนี้น่ะสระวังขนมตีนี้ยืนเลิกแต่ใบเต๋น่ะเดี๋ยวโยงตามปีเวลีน่ะให้สระวังเมียนในสกได้อย่างน่ะสระวังบ่ในตามวัจนานุกรมขมายรบสมัยประสังคริจูติเงินเอาจูนับปองไปเจียอย่างเช่นมาท่าสระวังนั่งเมียนในท่ามันเปราะกับใดน่ะงกงวยน่ะเคาะเปราะกับใดงกงวยวงเวงน่ะเจดามละหนึ่งละน่ะหนึ่งไงบัดบองน่ะสติสมาระใดเจดามน่ะวงเวงงกงวยเคาะเปราะกับใดยังสัตว์สระวังอ่ะน่ะไม่บันทาเคาะเปราะกับใดน่ะเจียเฮ็ดเอาชิมอท่าสระวังเปรอะสมาสามพุทธปองสัมไดยังปีสกไรสวังใบยางยันยมจำสลับขังกล้อมตีมุ้ยโยปะเนมตูสวังขนมตีนิดมาเลิกแต่ใบหนึ่งเต้ตีมุ้ยสวังขนมใบน่ะตีปีอารมณ์เฉยเมตโตคือสวังถักคลุนไอ้นุ่งวัดอารมณ์ตีใบจีวิตะมาโตสวังขนมจีดกับน้าสวังขนมจีวัดคลุนไอ้น่ะจังพยองประกาศน่ะสมบ่อสลายหรือใครประดามปันดังสันน่ะเออชมว่าท่าสระวังเมียนในสกไรท้าวงเวงนะข้อเปราะกับใดเจดามนะหรือก็งวยงูหายสระวังขนมตีนิดยมประกาศนาสมเลิกแต่ใบคือนะสระวังขนมไว้สระวังขนมกาได้อัดรกนั้นสระวังหนึ่งไว้นี่คือจองสำดาอนะประกาศนาเย็นยมได้ศักษาทอนั้นก่อนยลนะในไล่แต่เนี่ยได้มันได้สกอทอเนี่ยมันได้สกอวอดเนี่ยมันได้สกอคนระดมไล่ในสกายละอ้อเนี่ยมันได้กรุ๊ปเปรียสัมเปียผสมเนี่ยมันได้ระซาซัลทูเตียนพิวเนียเนี่ยมันได้ปอลเตอร์ขนมปะท้อคือก่อนเราสวังหนึ่งวัยแต่ถ้าสวังหนึ่งวัยขนมตีนนี้เปรียสมาสามปศปองสัมดาวแต่เลือปทอจนต่างอ้อนะเมียนสระลังอย่าไว้เชียงสระลังคลุนนัดไทยอัตตะสมังไปมั้งคือสระลังอย่าไว้สมาร์ดคลุนเหมือนเมียนเมียนในถ้าสระวังหนึ่งไว้คือเป็นจัดหนังสอบเป็นจัดหนังสบายเป็นจัดหนังตัวคลุนต่างมูลนะเป็นจัดตัวคลุนต่างมูลนะคลุนไอ้อย่าอยู่จัดสับหายน้องคอมปรังไกคนปะเป่าดมเราเธอไม่นะนู้แต่จอดจะเปียชันเรียกแกสระลังเป็นจัดนะเบอร์สอบคลุนไอ้น้องวิพอปังใส่ซอจะโป่งเอาให้น้องคอมปรังลีบเมาลังวิ้งให้แต่ฉลองกระเจาะต่อทักลุนไอ้เวนเอาขมัยอายุจัดปรามให้ตอนโจวัดไอ้เวนเอาขมัยนั่งจับตกถ่ายยืงสบังนังวัยก็เนี้ยนะยืงสบายเป็นจัดรีรีนะจอบจมเปียนักน้องอัตตานังสลังเป็นจัดมือสัตว์โลกยืงรอไงหยดโยมมามันเจตธาให้เปรียกก็แมนปองเจตสัมไดได้นะปทจุนยืงปองสัมไดถ้าสลังอย่าไว้สมาร์ดคลุนเหมือนเมียนปัดแมนนะปัดนะนะนัดไทยอัตตะสมังไปมังสลังอย่าไว้สมาร์ดคลุนอัดเมียนปัดประกอบนะสัตว์โลกแตงอ๋อคือเมียนสลังไอเชียงคลุนไอเตนะนะให้การนายยืงสลังเป็นจัดจอบจมเปียอันนั่งหายจิตตัวในกะเลอะกะเลนั่งหายจิตอักกุศลนอมยืงอัตเละจกน้องอับไม้นะนอมอัตการกุศลจมราอันโนกุศลการนั่งเมาปียืงในวงเวงนะชันเรียกแกสลังเป็นจัดรูปสำเร็จคลันรบเขาทับแปะทอมเมรำนะเดี๋ยวยืงจอบจมเปียแต่เลือรูปนั่งประกันมอมแต่อันยมตอนจ้า
sọ anh vừa nâu khmau thmênh anh vừa nâu pênh mọt sbaik anh vừa nâu lọ sạch anh vừa nâu so ta kị anh vừa nâu hom chơ đơm na ayu 75 hay nhôm mơ nẹ nơ tí krong khlas nhị khlas thế na nhôm na bọ nưng nhị khlas nẹ khlang ayu 75 hay nưng sọ kọt nô khmau krắp na nẹ khlas 80 hay thmênh nô pênh mọt mèn tọt tham ỏi đạ tê đạ chơ bọ na kom ỏi vùng vêng chọp chẹp nưng rưng nưng đà thma chong lược lâng khnông tí ni mèn miên nay tha sọ sọ m ỏi ti liep akrọ mơ tha liep chơ m ỏi tọt khọ ỏi tê liep chơ nhôm na thmênh bạ hay đạ chơ na pa chơ nàng ngài liệp cho thay ra xa cho sao bay nó cầm ao bị chua nhau bị sa nó dương thay cho dương bạc bao dương mạch bạc bao cho con tay ở quay để trong lơ không tin ní cứ bẹ sa ma sam phút đau đo trong để thay dương bạc bao hơi thay ra xa hơi đòi xa sầm khán cứ dương chọp chầm bẹ nè lơ không tin ní sầm khán cầm ao dương chọp chầm bẹ tra ơn nè bình chất khoai khoai làm phô tốc chìm môi nâng rụp nâng tra ơn bẹ sa ma sam phút lục trong ở dương riêng le nà cầm ao sờ văng đừng vây tập luôn ai gồm toàn cha làm toàn châu qua tê mai khi ông cả ná cao quạt sập cao sập ao khi ông cả ná cao trăm chân khi ông cả ná tâm mà chật phải ăn toàn cha thế chạm mưa đó là cao sập chạm châu qua đội ao bữa nào sập nó vừa men trăm nó cao sập bảy sập đội ao đội mai nó ở tê sực đây sập nè là vừa mình tiêng tọt cầm năm p vừa liệt ngày khai cho nắm đôi chân ấy sờ văng đừng vây nó cứ là luôn ai cha hơi nó nơi mình toàn đăng thể cha bởi chặt chặt sọc sài ấy quạt ta dụ hai chiêng học chiêng đang quạt đặt đầy kia châu quạt thẹ con trọc trọc na khơi chặt chặt sọc sài về khá lõ na xong từ sao tắt chặt quạt na bèn than nẹm pin tầng ó mình cào tê ó tê này dây khá na nâng khá khá quạt lõ mình nu chỉ tu tới tăng nhiệt nhôm cái đây tăng của song dương đang cái đây vừa men song là phía tây tư là mình sâu lõ của miền là một cô là môi pi là hay phía trào anh ta vừa lõ giang nan đẹp nông nông pin của đôi kia chặt chặt phía trào anh ta còn lõ miền phía tây nó gồm sâu lõ là về miền đôi kia hình chăng là còn là mai trong lược từ sao tất chặt bò để sạt nó tam sọc sai lùng cha ta dụ hai chiêng học chiêng nó cứ còn căn đầy kia châu qua trọc trọc là phần bờ chặt nông nông pin đấy bờ ta phong là dụ chặt phải ấm nó club ba bì bòn lại tê nấu rom sập bay cả ai rì rì về khla à năng hai để dương mình toàn đăng thật luôn dương về chả thì châu đào vây năng hai tập p để dương tàu pa tàu hai tập sọ tàu hai dương pa ở mau vây tập thâm anh bạc hai dương pa ở miền thâm anh vây tập bay chui hai dương thua bay năng ở về tăng mà vây à năng kia bằng hai năng ao sàn nhà dương thật kia tờ rock sẽ cái slap hai kia năng vây tờ lọp tờ vây hai ba nỉ dây bị thay nó vừa rẻ mà hai riết năng lệch tờ vây nhá chân dương tàu đăng luôn sợ tệ dương là lắc luôn dương tha p nè vây nè mau nè dương chốt sờ văng năng vây năng to tờ tiệt là không tăng sản xăm con đầm lại này sẽ cái lõ là ayu chỉ vật nên mình tiêng to cầm nắp ngay khai cho năm p liêm mình cắt tam phụ trăm bồ men mai ở dụ cao sập sập luôn anh cao sập sập đôi mai men tê bỏ nè công sở văn đừng vầy nè công vùng vê nâng luôn anh công vùng vê nâng vầy luôn anh đi nè công cất thật luôn anh nhà dụ chật trăm hoa vùng toàn cha nè bài sập hành toàn cha trâu xoay như đọc sẽ đây lọ cục khả nạ chật hãy bật cất thay trăm đọc bài sập châu vọt nó còn xong xong sẽ đây lọ bán chả nè mẹ nếp con chả nè xong lành ọt ai xong xong sẽ đây lọ nâng bán chả ơn tê priệp hạ bày đôi nè nhiệt nhôm khắp miên tật thể chẳng nếu không ấy ta thơ cả thân bán ta hai cả thân bán ta thua sẽ đây là ông bán mà ti ho môi thả bê liêng màu chập đầm liêng màu đầm bông dương chanh tàu tròn tật liêng tăng bị bê liêng đầm bông nè môi tiết bê liêng màu liêng dương ọt chanh tàu tròn tật cái chạm mơ đỏ rèn sau nè lâm rơi tật sọ mà tọ bàn dương tanh chanh tật thoảng nè ta dương tròn môi nà bàn tật tràn chiềng miền này thà ca bị khmer là hốt tôi cha nẹt khla cái con sầm sầm sực đây là tăng từ khmer là hốt đỏ sập nẹt khla tiết chết đại cho lại bàn tàu sầm sầm sực đây là mà nâng liêng nâng vừa rèn hai bàn dương tật trăng vòng sau bàn tập tràn giang na chết đại cho lại bàn dương tàu sầm sầm sực đây là nu còn mình bàn sực đây là nâng tràn chỉ sầm pi từ một bài lâu chia tia ho đồng bay dương bị tràn na giang na mình công vùng ven nâng vấy công sầm văng nâng vấy đôi được trong cả na pháp kia phải chạy hàng đám còn là tham mối vùng ven tật luôn ấy vùng toàn sập nè ayu ca luôn ai nhưng mà ai lâu mà pay sam sắp năm thì đây chẳng tiện tay chạm từng xong sẽ đây lọ giang nam môi tiết sờ văng nừng rộp nắng đôi khnề chẳng đây mình sờ khọt khnề tê cất thật luôn ai vừa ọt rộp ọt chư chẳng anh vùng toàn slap đi nẹ chư phía chớn vừa toàn nẹ slap phía chớn vừa toàn chư này chẳng chạm môi chư tơ tọ chạm môn lộp mà sâu thò chạm tơ slap thò chạm tơ xong sẽ đây lọ chầm ra sẽ đây lọ luôn ai ở lâu vừa nâu răng mòm vừa nâu tơ lọ nè anh đại chư xong bây được cho chập chọc phù hay mà đòn phong chẳng à sập nó gồm ai bảo tịch than bữa nãy bảy xong bây anh tham mình bảo cọp than để nuốt chặt mình bảo cọp than để nuốt khmer mình bảo cọp than để nuốt lọ nó nuốt cọ chư chia cái đầu được nghe ấy ấp đây nè cana cam nâng về mà cặp đáy chọc
pro sekali selap pang sampai thamien bay kam kajen marana ai selap lesa kam makat padat ayu kajen marana ai selap lesa oh ayu pony kajen marana ai selap lesa oh bon nah mien nay thay dương ot chu men đời xa hai dương sình sam pia tây tạng mà ban là o dương ot bi biên kế trong phải chỉ bắn dương ot chu men nè cơ nhé sát lô tầng oh nhận nhôm bon tầng ba bay chạy bạch bị khnề dương cua bị cha rana hơi cao khai na dương cua mien hết rồi ao tập bắc khai nở ra nở tầng vừa cọ nà để dương sang hơi nhôm bị cha na cho hai tây ban chỉ sát lô tầng oh nẹt khắc cờ màu cọ nẹt khắc cờ màu mien nẹt khắc cờ màu là cọ nẹt khắc cờ màu là o so màu khâu vẫn đất khó bị khnề nẹt khắc cờ màu cái cờ nông tự câu này dỗ rạn trầy nẹt khắc cái cờ màu phim câu nông bạn này dỗ rạn trầy nẹt khắc cờ màu phim câu tê sờ rạn trầy nẹt khắc cờ màu phim câu này dỗ rạn trầy rạn lịch hạ tất cả nụ lịch hạ tất cả câu ai giật đom câu ốc nhà nẹt mien dọc sát thân tu này tì đây sờ long đây buộc tia sa tia say khi ông mở xoay xăm hơi bập đời xa hai dương sần xăm pia tây tạ màu nâng dương sần xăm sờ đây là bàn chờ hai tam thân nặng chứ nè dương sần xăm bàn phân ná cái tạ tây nhà dương bàn phân năng nè riêng khi nhìn chừng màu quay đẹp mai trong phải chẹo nâng thảo dương che cao che khai che rõ a nè công kết thà khuôn ai vừa ót miên rốt kết ta sợ bài ai ri ri nó không ngạc bài dưỡng mục nè đầy kết thà sẽ đầy sạp nó vừa tỏ miên rốt bằng sạp ót tê nhiệt nhóm nè đôi mà phải chẹo khăn đơm chăng tì mũi căm mà cái dân mà nó căm nó căm nó vừa mà cặp vào lại cho hơi chọc nè chọc nè trâu tầm miên sẽ đầy sạp nè ọt ai kết phát rốt rồi tê hơi khám miên nào quay khăn chương cầm lăng căm thế nhóm cả nà lơ chỉ tốt sẵn nạp với chiếc mũi ôi nhiệt nhóm và cả nà bà chà nà nông đồng nào chỉ vất bỏ dương sọc thằng ai thà nhóm cả nà kết khơi thà khám miên nào quay khăn chương cầm lăng căm thế bác có bỏ ông sầm đánh nè bằng khi nhóm bà gà nà sao chong lơ lăng bệnh thiệp thà rồi ngay nè tôi bây chì bà tê nè nô chiếc mà hà ẩm nà miên à vất bà lây lô dương mạch cả đói nà rứ có nông bà tê nà mũi miên nè miên ẩm nai miên do sắc thần nã tu này ti nè chiên này do rót cả phần tây cả đói và thiên nia thập ở đây cả đói chỉ sai canh cả đói miên à mát miên mơn cả hấp ở đây một tây ca là hai hom om đầm nào ca pin nè dạng nào cả đói miên nè bẩm ra ca pin nè rót bọn miên cặp lương miên à vót ca pin nè chung quanh luôn dạng mạch cả đói tôi bây chỉ nè đất tây mình ai sầm lấp nè bán phần tây cam đi gọi chỉ nè sầm lấp nè miền này thà nẹ miền là quay cà pê không phải chỉ bọn đi ai cà pê bàn còn tai mình ai cà pê nâng cầm lăng cầm bàn thì tốt bây chỉ nẹ miền rất miền nằm nai chẳng mấy cái đó lơ chia tia ho mũi sầm mày bẹp bộ mô cái liến đúng chưa sầm lánh bộ mô cái liến khăng na e tạ tạ kẹt hàng rất và cả na nhiệt nhôm sặc sà đằng này miền là na khăng đôi bộ mô cái liến thôi sầm đây bà đại ha trong tơ than nó ruột trong tơ than lơ tập mà vị là tí cứ tơ than lơ môi mình nốt cứ lang đào than lửa bỏ cha na bỏ một cái liền là hai bỏ ong là bỏ hoa bỏ ong mà kháng ai tro phai đấy mà kháng tiết ai tro mà nốt tu tiên thì phục lục nâng là đặng là lơ bạc đây rồi bỏ ong tinh mùi sạp và đá của bạn cha na tài ti bẩm phát bỏ ong trâu sau ti bẩm cốt là trâu châu và đây là tiên là sa châu tầng trăm rồi bay cầm tích là luôn là bỏ ong cái nhé ti bẩm phát lâu từ rất mình nuôi trong pi cầm lang cắm tôi bây chỉ lục lang dạng nào cả đó bằng vai một tổ sản này cả ọp rồng dương không rõ ngày này chỉ vật dương rõ ngày mình sôm công kết thật luôn anh vừa khăng luôn anh vừa ở cha luôn anh vừa thông chiên kê anh vừa con bao chiên kê chỉ cho kịp sống cấp phước ba và kê tật này tật sợ bảo là đo nơi sẽ đầy tục mà tì hó là lợt chỉ tì hó tu tâu tưởng mà nó tu tâu sôm cầm miên hai mươi nghe nhạc đó dương miên ẩm nay chẳng mấy cả đôi tay mình ai kích phát ông pi cầm làng cầm này tì à quay đây mà trong phải chạy khăn đau mà vinh sợ rộng ruộng mà vinh bỏ là dùng tạm phê về lý cà na cam nâng về một cặp lại trái chọc cam mà kia mà nó nặng oh nè nâng dương mình bọc cặp thật to là chư bàn sạp thì cam mà kia mà nó nặng tì pí ở dụ kia mà nó nặng cà na dụ nâng oh chọc sạp được kia tì bấy oh bón sạp được kia chẳng mình cầm nó thật nhẹ chư rồi mình chư thì công sở văn kích thật luôn ai vừa ọt chư nè sạp bàn thật oh nè ọt chư và sạp chư và sạp chẳng trâu sẵn xóm cô nó đầm lây này sẽ đây là công sở văn chụp quốc luôn anh thật miền rồ nè hay lơ cả tì bày mặt tiết cho dùng tạm bề lý nè tì bấy công sở văn nâng chỉ vật nà khuôn ai miên dọc sạc tận nặng tu này ti sập bay cả ai ri ri nó không lột nè nà tai cầm plek tha tơ nà cốt từ chiết ọt ban mau ai giờ đom mà lâu đang ti ti cầm cất tại ai nhà lâu ọc nhá slap tơ ban mau ọc nhà ti anh ai giờ đom slap tơ mau ai giờ đom ti nà ọt sần sầm cốt nó đầm lấy nơi sực đây lõ cất tại không prang sập bay cả ai ri ri bộ co tốc tô hỏi đom nẹt được tí nà lúc nà cốt từ chiết nè ọt ban cầm lâu đang ti ti nà chẳng không prang thua mất công sập văng đang chỉ bắt khuôn ai để miên ban hư ha lâu ni plek nà cất cốt nó đầm lấy nơi sực đây lõ bắt băng được côn là thò là trời nhăng đầm nào chỉ vật bao dương ở ban là sẽ đây sọc sẽ đây chúng ta tiền phải chạy bón đi rồi lâu chỉ môi nó côn là thò rồi lâu chỉ môi nó côn thò.